A wen-ifk Ṛebbi ncallah lhiba, a wen-yernu teɣzi n leɛmer, i sɛa tferḥem deg ccedda-agi icudden akka. Amin. Ṛebbi ad yessers Ṛebbi ṛṛeḥmet fell-awen akk a wladi. Tecbeḥ lmadrasa, tecbeḥ lmadrasa, tecbeḥ lmadrasa, tecbeḥ lmadrasa. Ɣran warrac ixuṣṣa, ɣran warrac ixuṣṣa, ɣran warrac ixuṣṣa, ɣran warrac ixuṣṣa. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ, ffɣen-aɣ-id d aṭebba. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ, ffɣen-aɣ-id d aṭebba. Nefṛeḥ s ṭṭebbat-nneɣ, wwin-aɣ-d ddwa i yimuḍan. Aǧǧar yetthuzzu. Nefṛeḥ s ṭṭebbat-nneɣ, wwin-aɣ-d ddwa i yimuḍan. Mreḥba s uberrani, mreḥba s uberrani, mreḥba s uberrani. Azul fell-awen. Mreḥba yes-wen akk ar dagi ar taddart-nneɣ, taddart Ikussa, i yellan tɣiwant n Buzgan. Donc, nekk s lferḥ ameqqran imi walaɣ akk lɣaci-agi-nneɣ, ussan-d akkagi ferḥen akk. Donc, ncallah d lferḥ ara yettkemmilen ar zdat. Ncallah kul seggas ad nexdem akter n wayen nexdem tura. Donc, nekkni, ass-agi-ni, nexdem la caravane médicale-agi-ni, belli ad nqerreb akk ṭṭebbat, les spécialités akk yellan i la source, ad ten-id-nqerreb i ccɛeb-nneɣ, i yimezdaɣ n taddart Ikussa, même iberraniyen, win d-iruḥen ar dagi, mreḥba yes. Lferḥ ameqqran i ten-nqubel, i ten-nmuger akk i ṭṭebbat-agi-ni, akkenni aɣ-sferḥen, ma yella win ihelken ad yeḥlu, nekkni d win i d iswi-nneɣ, nekkni akkagi. Nekk ma yella nniɣ-ak-id a xali. Acu ɣef tirza-agi i d-terziḍ akka ɣer taddart Ikussa, d acu n wawal i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Fa, tefreḍ axir fell-awen, nekkni s imejjayen n la wilaya Tizi Uzzu, ɛerḍen-aɣ-id ad nafud, ad nruḥ ar taddart-agi, taddart n façon nekkni n dagi. Amek, ma yella kra ad naf lehlakat, ma yella kra nweɛɛi lɣaci. D aya, d aya i k-d-iniɣ. Tanemmirt a gma. Ṣaḥit a gma. Isem-ik n Meɛtub Lwennas, ini-as ass akk i yafen ussan, d ass i temlal tasa d way turew. Je pense ass-agi d ass-nni normalement, voilà. Bon, akken ad Dda Remḍan, ad nerr tajmilt, tajmilt tameqqrant i snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, i l'équipe médicale, ṭṭebbat i d-yerzan ar dagini, ass-agini, ar taddart-nneɣ. Ilaq ad teẓrem belli lḥaǧa tagi nexdem agi d tamezwarut dans l'histoire du village, c'est un village i yesɛan l'histoire, village-agi-nneɣ, mais dans l'histoire médicale, tout ça, qui sur le plan santé, c'est la première fois qu'on organise cet événement. Donc, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i ṭṭebbat i d-yusan, usan-d di Tizi Uzzu, usan-d dagini i Buzgan, usan-d deg Iɛeẓẓugen, donc i d-yusan, mazal wiḍ ad d-asen daɣenni. Mi s-nniɣ ad d-ruḥen, avec plaisir i d-ruḥen, deg uqerruy-nsen, c'est le professeur Ahmed Mansour, le professeur en médecine interne, chef de service à l'hôpital de Tizi Ouzou. Donc, il n'a pas hésité un moment pour donner son accord. Atan yusa-d ar dagi avec une équipe, ad s-nerr tajmilt tameqqrant, kif kif ṭṭebbat i d-iruḥen, il y a la pédiatrie, llan imeddukal-nneɣ, docteur Mouhous, docteur Saïd Dani, c'est les anciens, sont connus, myussen mliḥ dagi i Buzgan. Ad rreɣ tajmilt aussi l'équipe de traumatologie, i sin i xeddmeɣ, ruḥen daɣen en groupe. L'équipe de cardiologie, atni dagi daɣen. Donc, le chef-nsen ur neṭṭif ara, quand même, l'équipe-ines ruḥen. Il y a la pédiatrie, Mhenni, d aḍeggal-nneɣ, ur neṭṭif ara, merḥba yes-s. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant aussi, tameqqrant, i yiwen, d taḍeṭṭist ur t-yessinen ara, mais normalement t-yessinen. Le docteur Boussad, il est du village Ikussa. D mmi-s n taddart Ikussa, donc, yexdem la médecine, yexdem à Alger, il a fait sa formation à Alger, tura atan à Béjaïa, atan di Bgayet, atan d axeddam, labas bih, c'est un homme de science, c'est un scientifique, même deg qu'il est en privé, mais c'est un homme de science. Après, on va voir. Ad nerr tajmilt, bon, kif kif, Zuhir, yeɛni, yeqdec, aṭas i yeqdec, Zubida, tout le monde, akk ṭṭebbat, akk s-nerr tajmilt, ça fait plaisir, merḥba yes-wen, aql-aken i taddart-nwen, d'accord. Tarbaɛt wis sin ma rreɣ tajmilt, i les citoyens du village Ikussa. Ad sen-nerr tajmilt, parmi eux llan les jeunes, qedcen aṭas deg ttwaliɣ-ten, zedɣeɣ kan juste à côté, donc ttwaliɣ-ten-id deg yiḍ, deg uzal, zgan deg i qedcen, xedmen, xedmen mliḥ. Les jeunes, ma d les jeunes, llant teqcicin, llant tilawin, irgazen, xedmen akk, c'est la mixité, xedmen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ayen txedmem, tebnem taddart, txedmem un travail honorable, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U tis tlata, ad rreɣ tajmilt, u ad steṛḥbeɣ ɣef iberraniyen akk i d-yusan i tudrin nniḍen, llan les représentants de l'APC de Bouzguène, ad sen-niniɣ merḥba yes-wen, u ɛeslama-nwen. Donc, l'objectif, la journée-agi-nni, voilà. Zik-nni, la plupart, akka lɛaci ttruḥun ɣer ṭṭebbat. Ass-agi-nni, avec, bien sûr, l'équipe i d-iruḥen, ɛeslama-nsen, nutni i d-iruḥen ar imuḍan. Donc, on a fait un petit peu le sens inverse. Donc, c'est pour rapprocher un petit peu, ad nesseqreb ṭṭebbat ar imuḍan. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ass-agi yeččur wul-iw. Ḥeḍreɣ aṭas les caravanes médicales di Bgayet, bon, les journées anda nniḍen ur nhedder ara fell-asent, mais les caravanes akka am tagi, ḥeḍreɣ ḥawla. D acu tagi weḥd-s, axaṭer aql-i gar imawlan-iw. Ẓriɣ amek ara d-iniɣ, surtout mi d-nekcem dagini, lxalat-agi-nneɣ s ucewwiq-nni, ɛeslama i ṭṭebba i d-yusan, c'est, mačči d kra i zemreɣ ad ɛebbreɣ fell-as. D imeṭṭawen, lwaḥ-nneɣ d imeṭṭawen, nebɣa ad nesru. Nefreḥ, ferḥeɣ mliḥ ass-agi nekk d akussiw. Ferḥeɣ axaṭer ẓriɣ dagi d tamurt-iw, dagi d-luleɣ, d akussiw, yezmer lḥal, nekkni, nekk d ṭṭbib d amezwaru dagi deg Kussa, lḥemdulillah, ḍefren-d, Allah ibarek wigi, ncallah ad ilin wiyaḍ. S lferḥ d ameqqran imi i d-iluɛa Lyazid, yenna-yak atan ad nexdem une caravane médicale deg Kussa. J'ai pas hésité une minute bac ad s-iniɣ, ncallah ad iliɣ, Allah ɣaleb, tameṭṭut-iw d taṭbibt, yelli d taṭbibt. Mais Allah ɣaleb ur d-usint ara, yeṭṭef-itent i ten-yeṭṭfen. Mais, ncallah, akka d-nnan widak i d-yezwaren déjà, ṭṭebba ass-agi i d-yusan ɣur-wen. Isa, ad s-nerr tajmilt i tiddukla Ikussa i ixedmen lxedma tameqqrant bac akkenni ad d-nejmeɛ akka dagini, u ad nizmir, ncallah, ad yili kra n lxir akked tezmert i widak ad d-yawin akka. Azul fell-ak, argaz lɛali. Anṣuf yes-k ar taddart n umeddakel-ik. Ḥerz-ik. Ar taddart-ik. Ḥerz-ik. Ar taddart-ik tis snat. Ḥerz-ik, argaz lɛali. Awal-inek ara d-tafeḍ tmeslayeḍ. Tirza-inek ar dagi, amek i k-id-mugren taddart? Ad meslayeɣ kra ɣef leqdic-agi, acu twalaḍ? Oh, akken nniɣ-t-id zgelli, mi d-nekcem ɣer dagi, nniɣ-as-t-id zgelli, ama d tilawin, ama d irgazen i yellan dahi, nniɣ-asen acḥal d abrid i nessaram. I nessaram ad nuɣal ur tigad n zik, ur tuɣal ur temẓi-nneɣ. Ad d-mmektiḍ acu i xedmen di temẓi-nneɣ. Ass-agi mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, di tewser-nneɣ nɛic temẓi-nneɣ. Donc nwala tilawin qublent-aɣ-d s icewwiqen, qublent-aɣ-d s wawal ẓiden, irgazen heggan-d ayen i d-heggan. Donc voilà, donc c'est vraiment un moment de joie, ur zmireɣ ara akk, lferḥ ameqqran, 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 aṭas, aṭas. Et s wawal-nsent, s tiɣri-nsent, s tmuɣli-nsent, s yiles-nsent, ḥuzant ul-nneɣ.